Dernie serman Profet Mohammad. Dan boukou bann masjid, dan bann sant islamik, dan bann lie de komers, zot pou trouv bann mizilman finn ankadre, finn inprime, ankadre seki zot apel le dernie serman Profet Mohammad. E pou laplipar dimoun, pou tou dimoun, li koumsa, zot panse ki Profet Mohammad finn fer enn dernie serman, li finn dir enn bann parol, e bann la finn met li an ekri, finn print li, e finn met li la. Vwala. E dan sa dernie serman la, zot pou trouve kot ladan li pe dir ki li finn kit de kiksoz pou nou, si nou trap sa ferm, nou pa pou egare, se Koran e so Sunna. Alor ki azordi mwa, mo pe vini, kouma enn reformater, mo pe vinn dir zot kouma bann mizilman, pou zot sorti dan zot problem partou lor sirfas later, dan Palestinn, dan Birmani, dan Lasiri, partou, zot bizin retourn ver Koran tousel. La, ena enn problem la. Dimoun pou dir, definitivman, dimoun deza dir mwa ki nou pou al ekout twa, to parol, nou pou ekout parol dernie profet, finn ankadre, finn inprime, dernie serman. Aster, dernie serman, eski vremem li parol profet? Nou al fer enn analiz ansam, hein? Parol e le dernie serman. Fer koumadir parol la li vre. Ok? Pe dir swiv Koran e mo Sunna. Sunna vedir so pratik. Lerla ki bann la azordi pe vinn dir azordi, kan zot sa parol la, pou zot, koumsi dire, lekours biznes koumanse. Sakenn pe vini, pe dir zot, pe dir ki kouma ki nou ki pe swiv vre Sunna. Salafi pe vini, pe dir nou, nou mem pli extrem lor swiv Koran ek Sunna. Ansar Jamaat pe dir parey, zot ki pe swiv Sunna, Tablig pe dir parey, Tawhid pe dir parey, Ahmadiyya, Shia, zot tou pe dir zot ki pe swiv Koran ek Sunna. Wi, ba. Aster, nou al chek referans. Referans sa hadis, sa ki, kouma nou pe dir, pli gran hadis. Mo ti deza fer enn dokiman bien, bien avan, le dernie serman di profet Mohammad e kontradiksion Koran versus hadis. Ok? Zot pou panse ki sa referans la trouv dan deziem liv sakre de bann Salafi, bann sek islamis, tousala, ki apel Bukhari. Me malerezman, sa referans la, li pa trouv dan Bukhari. Me dan ki referans zot pou trouv sa? Zot pou trouv sa referans la dan Muwatta 46/3. Kot ladan pe dir kouma, wi, kot, si zot pou trap sa, fo zame zot pou egare, se le liv d'Allah e mo Sunna. Ankor, pa pe dir hadis, hein. Hadis, 200 an apre, bann Zoroastrian imam, bann imam Zoroastrian ki swiv ideolozi Zoroastrian, kouma Bukhari sot dan landrwa apel Ouzbekistan, li vini, li ramas 600 000 hadis, li dir, oh, dan 600 000 hadis, plis ki 500 000 hadis fos, li met zis 7247 hadis dan so liv ki li dir otantik. Ok? Alor, zot, pou zot, Sunna, se bann liv ki finn ekrir 200 an apre. Alor ki dan Koran mem pe dir zot, ena enn verse ki pe dir kouma, azordi mo finn konplet zot din, zot ideolozi. Me kan ti konplet din, ideolozi, pa ti ena okenn liv hadis. 200 an apre, tou seki finn vini apre, tousala, se bann fabrikasion. Ok. Me selman ladan, ankor enn lot zafer ankor bien inportan. Ena trwa version sa dernie serman la. Ena trwa version sa dernie serman la. E mo pe dir zot, sa version ki pe dir swiv Koran e mo Sunna, se enn pli tigit referans, enn referans. Ena enn lot version ki ena plizier referans dan Muslim, 44/4, dan Ibn Hanbal, 4/366, dan Darimi, 23/1. Ena ankor bann lezot referans kot pe dir, swiv le liv d'Allah e mo lafami. Ok? E sa manipile par bann Shiit. Bann Shiit pran sa version la, bann Sounit pran lot version la, zot manipil sa pou zot kapav koumans zot biznes, zot fer zot biznes, sakenn fer zot biznes. E ena enn trwaziem version, trwaziem version dan Muslim, chap 15/19, Ibn Majah, 25/84, Abu Daoud, 11/56, ena ankor bann lezot referans, kot pe dir swiv zis Koran. Swiv zis Koran. Pli boukou referans pe dir swiv zis Koran. Ok, bann referans la, bann la kasiet. Ou kone kifer bann la pou bizin kasiet? Enn zafer ki zot pou bizin konpran. Tou dimoun bizin konpran, asim zot responsabilite. Sa bann ki pe fer biznes lor zot latet, zot pe pran kas, zot inn aranz enn masjid, pandan 15 an, 20 an, zot inn dir ou enn kiksoz. Eski zot pou aksepte laverite? Mo pou amenn 100 prev, mo pou amenn 1000 prev. Eski zot pou aksepte laverite? Zot pa pou aksepte. Azordi, mo pe amenn bann verite devan zot. Aster, zot al servi zot intelizans, zot al gete. Mwa, bann la, kouma dir, enn bann faraon ki finn pran zot an otaz. Mwa, mo pe vini kouma enn liberater, parey kouma profet Mousa ti fer, pe vinn liber zot depi tousala. Al servi zot intelizans, zot pou al rann kont, sakenn pou zot. Mo finn dir zot ki ena trwa kalite version. Trwa kalite version. E le pli gran hadis ki ena pli boukou temwin. Savedir, aster, bann la, zot kapav zwe enn zwe avek ou. Zot dir, "Oh non, be, wi, tou parey, ha, tou bon, nou swiv Koran, nou swiv e so sunna e so lafami." Me etan ou get, ou aplik tou la, lafami profet, bann la inn ekrir liv hadis? Personn. Mo krwar ki lafami profet inn ekrir liv hadis? Personn. Si ti ena enn liv ki ti zanfan profet finn ekrir, pe dir sa parol mo granper, mo nana, nou kapav aksepte. Me kouma nou kapav aksepte enn dimoun 200 an apre sot dan Ouzbekistan? Kisannla ki'nn dir li ekrir sa liv la? Ok. Aster, kan ou met tou sa bann version, bann version fabrike, mo'nn dir ou, mo'nn montre ou, mo'nn prouv ou, se bann version manipile, di dernie serman profet Mohammad. Ou pran tou sa la, ou met la. Ou met tou sa bann sek la, pran depi so Salafi, bann pli extrem, bann pli gran, bann ki pe fer biznes. Pou bann, sa bann la, mo dir, pa biznes, sa bann la pe fer eskro. Parski zot pe pran enn konsepsion depi dan Saoudien, zot pe vini zordi dan Moris, zot pe vinn fer kas lor latet dimoun, e kan Larabi Saoudit pe zet bonm lor Yemen, sa non, sa pou zot res trankil. Me mwa, mo pe denons zot, bann la pe fer eskro, pe inport ki tit zot pou al dir lor mwa, zot pou al insilte mwa, e dayer mwa, zot kone, mo pa pou al fer violans, ni mo pou dir touye, ni tousala. Sa, mo asir zot sa. Zot kapav mars trankil, e mo dispoze pardonn tou mo bann lennmi, mo pardonn zot tou. Ok? Me selman mo bizin expoz laverite pou fer zot konpran. Letan ou met tou sa bann foste la ansam, met tou bann sek, tou bann pratik ki bann la pe dir ou fer sink fwa namaz, tou sa bann pratik ki zot pe fer la. Eski mwa mo kapav vini, parey kouma Mousa alayhi salam ti vini, profet Moiz, avek laverite, ramas tou sa bann foste la ansam, enn sel kou? Wi, mo pou fer li avek enn sel verse. Ki vre dernie profet, vre dernie parol ki profet Mohammad finn dir? Ki vre dernie parol ki finn agrave, li enn verite 100% ki zot pou trouv li, mo pou donn zot prev, ki li finn dir, ki li pe dir an se moman, e ki li pou dir dan lodela. Se sa le problem, se ki bann la pa'nn lir, pa'nn konpran seki ena dan Koran. Dan Koran pe dir ou, mwa, si bizin enn liv pou fer dimoun mor koze, samem liv la. E mwa, mo'nn konpran, mo'nn krwar ladan. Si bizin enn liv ki fer montagn fondre, se sa liv la. E la, sa liv la, mo pe montre ou parey. Se pou sa ki kan mo pe vini, mo pe fer nanye de, mo pe fer mirak, mwa. Mo pe amenn zis seki ena dan Revelasion, me dan Revelasion la, ena mirak. Kan mo pe amenn sa devan zot, zot fer koumadir mo pe amenn mirak. Non. Mo pe amenn enn sel verse, ki zot grav li bien, sa ki zot bizin ankadre, zot pou ankadre li, zot met dan zot lakaz. Sa vre parol ki profet Mohammad finn dir, pe dir e pou dir touletan, mem kot al. E kisannla inn dir sa, silvouple? Li dir sa avek Allah. Ou kone ki li dir? Ouver Koran sapit 25, verse nimero 30. Ou kone ki profet Mohammad dir? Ya Rab, inna qawmi attakhadhu hazal Qur'ana mahjura. Mon pep finn pran sa Koran la pou enn badinaz. Li pa dir Koran wa sunnat, Koran wa hadis, non. Ya Rab, inna qawmi attakhadhu hazal Qur'ana mahjura. Mo pep, Salafi, mo pep, ki profet Mohammad inn dir pou Salafi, ki profet Mohammad inn dir pou sunnat, ki profet Mohammad inn dir pou Lamek la, kan pou ranpli tousala la, ranpli par konbien milion dimoun. Ki profet Mohammad inn dir, grave pou touletan. Ya Rab, inna qawmi attakhadhu hazal Qur'ana mahjura. Sertennman mo pep finn pran sa Koran la pou enn badinaz. Ena bann Salafi pe vini, pe vinn dir, pe vinn vey mwa. Savedir kan mo pe lir, fason ki mo pe lir. E bann la pe amenn enn lot biznes ankor apel tajwid. Mo finn deza explik sa dan lepase, mo pou explik zot sa, se enn biznes ankor, tajwid. Mwa, mo dir, ou prefer ou ale, ou al eple enn par enn. Me selman ou osi fer enn zefor pou konpran, parski parol Allah, sa, so parol la, ou bizin fer enn zefor pou konpran seki Allah pe dir. Sa enn zafer. E ou kone kouma Allah, kouma mo dir ou, se enn liv ki kapav fer dimoun mor koze, sa liv la. Ou kone Allah kouma reponn profet Mohammad dan Koran? Kan zot al rode, zot al lir, zot trouve. Sapit 6, vers 159. Sapit 6, vers 159. Ou kone ki Allah dir Profet Muhammad? To pena nanye a fer avek okenn sek. Al chek dan Koran. Allah pe dir Profet Muhammad dan Koran, to pena nanye a fer avek okenn sek, ni Salafi, ni Shia, ni Ahmadia, ni Sunnat, ni Tablig, ni Tawhid. Vwala, mo'nn pas enn mesaz kler avek zot. Asim zot responsabilite, al fer zot resers. Mwa, mo pe partaz avek zot bann linformasion pandan plizier lane. Mwa, mo pe reserse, mo pa gagn li kouma kado mwa. Mo al reserse, mo donn mo depin. Mo pa parey kouma bann ki finn andoktrine, finn vini, bann ki andoktrine pandan plizier lane. Eski zot pou aksepte azordi kan pou met san prev divan zot? Enn bann ki vinn dir zot kouma din Allah, fode li al dan parlman. 20 bann ane li kouyonn nou lor la. Eski azordi li pou aksepte ki, non, li fer erer? Enn bann pe vinn kouyonn nou, pe bizin met sharia. Din Allah se met sharia. E mo pe prouv zot prev lor prev ki sharia se enn fabrikasion imin, ha. Fabrikasion imin finn rantre. Zot pa pe konn zot lennmi. Zot kone komie tan li pran apre depar enn profet pou Satan met ou dan legarman? Zot kone komie? Al ouver Koran, gete. 40 zour bizin, 40 zour. Kan Mousa alayhi salam, Moiz ti al lor montagn Sinai, dan 40 zour, Samiri met, 40 zour met, Samiri met bann Izrael dan legarman. Parey kouma mem Samiri, Bukhari vini 200 an apre. Li finn pran boukou letan, ann, parski Koran ti vremem tro for. Mesaz Koran ti tro for, pandan 200 bann ane, bann la finn swiv. Ou trouve mem Palestinn, zot ena pies lor lepok ki zot ti pe swiv Koran. Me kouma hadis finn vini, hadis ki'nn fer Palestinn vinn kouma li ete. Mo fer enn video, mo pou explik zot kouma hadis finn fer Palestinn vinn kouma li ete. E hadis li boukou pli grav. Hadis, akoz hadis Palestinn pou al disparet, hein. Mo pe dir zot, ase gete zot, zot pou swiv din Allah, din Allah se amenn lape partou dan lemond, ouswa zot pou swiv din saoudien. Din saoudien vedir ranpli lakes saoudien, ranpli lakes ou bann swadizan alim ki pe ranpli zot pos, bann biznesmenn, bann eskrok, ranpli zot pos, zet bom lor Yemen, zet bom lor Palestinn. Salam.